Televidentenan bon nochi. Bon bini na nos boletin estelar di E-News pa awe djabièrnè 17 di yüli 2026. Un felis anochi tambe na tur esnan ku ta sigui nos atraves di Radio Bos di Boneiru, esnan di Aruba, Kòrsou, Sint Maarten i tambe tur esnan ku ta sigui nos atraves di nos retnan sosial. Mi nòmber ta Desiree Vors i pa ami ta un plaser presentá pa bo e titularnan pa awe nochi. Pa garantisá suministro stabil, Curoil ta adaptá infrastruktura debí na oumento den demanda di gas. Entidat Públiko Boneiru ta urgi mayornan pa inskribí nan yu na skol. Rafael Santana ta presentá tres pilarnan di su lucha, penshon general, tereno i un supermerkado barata. Sammy huntu ku Dayo a lansa kantika nobo titulá Baby. Pa trata desafionan logístiko i retraso di barkunan ku ta transportá distribushon di gas, Curoil ta ehekutando un plan di transporte optimalisá pa tur stashon di pòmp i puntonan di benta. E oumento den demanda pa silinder kompará ku aña pasá a kondusí na adaptashonnan nesesario den infrastruktura di e planta pa garantisá un suministro stabil, segun Sabina Curiel di Curoil. Nos bin ta enkontrá algun dia kaba reto den nos distribushon di binti liber di silindernan ku ta yega serka nos aki na Boneiru pa diferente motibu. Anto danki pa oportunidat pa nos por splika esaki tambe. Si bo wak un ratu e logístika ku ta tuma lugá na momento ku nos tin ku risibí silinder di gas aki na Boneiru, ta kuminsá ku e parti di yena e gasnan na e planta di Curoil na Kòrsou. E silindernan ta bai den container via di barku, nan ta yega serka nos aki na Boneiru, duana inklaring, anto transportá esaki despues pa Kaya Arowako. Pues si bo wak e logístika nani, bo tin diferente punto, diferente partidonan envolví. Ku henter e proseso aki mester kana zetá pa bo evitá lokual ta pasando awor aki, ku tin dia ku nos klientenan ta yega, anto nan no ta haña silinder di gas i nos tin ku informá nan ku nan tin ku bini e siguiente dia. Nos ta konsiente di esaki, nos ta hasiendo nos máksimo pa por evitá e situashon aki tambe. Si bo wak último tres añanan, Nanny, bo tin un kresementu grandi di konsumo di binti liber serka nos aki na Boneiru. Di yanüari pa yüni 2026 kompará ku yanüari pa yüni 2025 nos tin un kresementu di mas o ménos 9%. Awor aki Tur siman bo tin dos container di 380 cilinder ta yega Boneiru. Dus mas ku 600 cilinder di 20 liber ta yega, ku en prinsipio ta sufisiente pa e konsumo aktual. Loke bo tin ku tene kuenta kuné ta e logístika ku mi a splika aworati, ku si tin algu bai robes, un tardansa serka nos na Kòrsou òf un tardansa pa ku e barku òf un tardansa pa ku duana, bo ta haña container na lugá di yega nos planta por ta djarason. E ta yega djaweps, anto klientenan ku ta yega djarason pa kumpra no ta haña eigenlik silinder, nos tin ku informá nan pa nan bini djaweps. Pa por remediá esaki nos ta trahando hopi duru riba lokual ku nos ta bin ta papia último añanan aki tambe di un stashon di yena gas na Boneiru. Dikon? Awor aki bo tin, manera mi a indiká, dos konteiner ta yegando di mas o ménos 600 silinder ku ta yega serka nos na planta. Serka nos na planta e permit ku nos tin, nos no por pone mas ku 500 silinder na e planta. Esei ta un permit ku nos tin ku nos tin ku tene kuenta kuné pasobra si tin mas ku 500 silinder riba nos planta, nos por haña buta pa ku esei. Infrastruktura no ta duna pa pone mas ku 500 silinder. Anto bo ta puntra mi kisas òf e televidentenan ta puntra dikon nos no ta invertí den e infrastruktura por ta amplia esaki, adaptá e infrastruktura òf bini ku otro metodiknan pa nos por tòg tin un voorraad na Boneiru. Esaki nos ta bin ta evaluá tambe, anto manera nos a indiká kaba E metodo di mas importante i mas relevante awor aki ta e stashon di yena gas, pasobra ei bo ta kita tur e parti logístika ku silindernan tin ku bin for di Kòrsou ku barku pa yega Boneiru, entra na duana, bo ta bai tin e ora ei un stashon di yena gas na Boneiru mes kaminda na nos planta bo ta yena anto bo por krea e ora ei si un fluho muchu mas stabil. Esei nos ta trahando riba dje awor aki, nos ta den kontakto estrecho ku e diferente instansianan ku ta envolví pa duna permit. Último aki mes nos a sinta ku nan pa wak kon nos por aselerá e proseso, pasobra de fakto tur e materialnan pa traha e stashon di yena gas òf pa konstruí esaki ta na Boneiru aki kaba. Ke meni nos ta wardando e permitnan pa nos por kuminsá konstruí, anto si tur kos kana bon, pa kuartal dos di 2027 nos ta bai tin un stashon di yena gas na Boneiru. Curoil ta mira konstrukshon di un propio stashon di gas komo e mihó solushon pa garantisá un suministro stabil i kontinuo. Segun Sabino Curiel, Curoil ta monitoriando e demanda pa minimalisá kualke impakto negativo riba klientenan. Ta realisando esfuersonan máksimo pa medio di adaptashon den infrastruktura i komunikashon kla pa protehá distribushon durante e dianan aki. E solushon mas práktiko ta pa nos yega na konstruí e stashon di yena gas aki. Kaminda e ora ei na Boneiru mes nos tin nos stashon di yena gas ku nos por yena silinder di gas i mantené e fluho muchu mas stabil ku lokual ku ta na e momentunan aki. Mi tin ku indiká tambe si ku e tin logístiko tantu na Kòrsou komo aki na Boneiru ta trahando duru pa nos por monitoriá tur siman Kon e kantidat di silindernan ku ta yega Boneiru pa nan ta sufisiente pa por abastesé e konsumo, pero tambe pa nan no por subi e 500 silinder ku bo tin mag di tin na un momento riba e planta. Dus nos ta bezig ta monitoriá esaki di aserka. Tur siman tin meetingsnan pa nos wak pa nos por minimalisá. Mi tin ku indiká último simannan nos klientenan ta eksperensiando esaki pa kualke tardansa, pero nos ta den estrecho koperashon tambe ku e diferente partidonan envolví. E barku ku ta trese e silindernan duana pa nos por purba pa minimalisá esaki ku ora e kliente yega e no tin ku haña ku nos tin ku informá ku nan tin ku bin siguiente dia. Dus esei tambe nos ta poniendo hopi atenshon riba dje tur siman nos a bezig ta monitoreá esaki pa nos por kana yega na e meta prinsipal di konstrukshon di e Stashon di yena gas, ku manera mi a indiká, e permitnan, e proseso di permitnan ta kanando. Nos falta algun kos pa nos por adaptá huntu ku e instansianan envolví, ku nos por kuminsá konstruí pa otro aña nos tin esaki na Boneiru. Pues manera bo ta bisa mi nèt mi ta bai puntra pa ki temporada asina nos por spera ku tur kos lo keda kla, manera bo ta bisa ku pa otro aña nos lo tin e stashon akinan kla? Sí, pa otro aña, segun tur e plannan ku nos tin awor aki, nos risibí e permit aki mas pronto ku ta posibel, nos por kuminsá konstruí. Anto segun nos planning awor aki pa kuartal dos di binti 27, nos lo por tin e stashon di yena gas na Boneiru. Ok Sabine, danki pa e informashon i nos ta desea bosnan éksito pa mas legu ta posibel Boneiru por keda kla ku su stashon. Danki Nanny, danki na bosan, danki na nos klientenan tambe ku a mustra indulgensia, anto ta sigur ku di nos banda nos ta hasiendo lo máksimo pa nos por tanten nos ta yega na e konstrukshon di e stashon di yena gas, minimalisá momentonan ku nan tin ku warda pa silinder di gas di 20 liber. Entidat Públiko Boneiru pa medio di Departamento di Enseñansa Obligatorio ta hasi un apelashon urgente na mayornan i kuidadónan di mucha. Aktualmente tin menornan ku ainda no ta inskribí na un instansia edukativo miéntras ku tin un lei di enseñansa obligatorio. Lider di ekipo di leerplicht, Esther Zimmerman, ta duna mas detaye tokante importansia di esaki i konsekuensianan hurídiko na momentu di inkumplimentu. Bon ya, inderdat, resien nos a kaba di hasi un análisis di kua nos a risibí listanan di inskripshon di tur e skolnan básiko. Kaminda nos a pidi e lista na burgerzaken di muchanan entre 3 ku 5 aña i nos a bin mira riba e listanan aki ku tin muchanan ku ainda no a inskribí nan mes na un skol. E kandidat di e muchanan nos ta bezig ta analisando ainda debí ku ya tin ora bo ta haña bo ku kon nan ta bisa esaki bugs den e den e sistemanan ku un mucha ta paresé dos bia riba e mesun lista òf el a imigrá kaba pero ainda ta riba lista di burgerzaken kesenan dus esakinan nos ta bezig ta analisá pa bini ku un sifra total mas sólido. Sí, sigur sigur. Nos a krea un espasio awor aki kaminda nos ta yama un noodlokaal òf un noodlocatie. Esaki lo ta bou di beheer di Basisschool Het Koraal. Anto pa tur mayornan ku ke sa mas di esaki por tuma kontakto ku Basisschool Het Koraal. Sí, sigur sigur. Esaki ta algu temporal, p'esei mes nos a yam'el un noodlocatie. En principe e ta pa un aña, anto wardando na e skol nobo di kua bosnan tur por a mira lastu den prensanan ku ta trata di un skol nobo ku yama Het Passaat. Nos komo di leerplicht, wak hopi aña nos a papia di leerplicht ku ta ku ta un obligashon pa bo bai skol. E lastu añanan ki nos enfoke ta derecho riba enseñansa. Dus, mene bo ta bisa na hulandes leerplicht, awor aki nos nos ke traha vanuit de leerrecht, ke men e derecho riba enseñansa di kada mucha. P'esei nos ke bringa tur mucha e espasio pa por bai skol tambe, anto haña e enseñansa di kua nan tin derecho riba dje. Derecho riba enseñansa ta fundamental pa desaroyo di nos muchanan, pero ainda tin mayornan ku no a inskribí nan yu na skol. Entidat Públiko Boneiru ta hasi un yamada urgente pa evitá konsekuensia legal pasobra falta di inskribishon por resultá den but òf paso hurídiko kontra mayornan. Sigur ku si esaki tin konsekuensha mará na un but. A lei ta bisa ku tur mucha na momentu ku nan kumpli kuater aña nan ta leerplichtig aki na Boneiru, anto esei ta nifiká ku tur mayor mester sòrg pa nan yu ta inskribí na un skol i bayendo un skol aki na Boneiru tambe, si no nan ta riska un but. Naturalmente ku nos no ke yega na e parti di but, esei no ta e intenshon tampoko, p'esei nos ta saka komunikado pa mayornan paga tinu pa esunnan ku nan yunan no ta inskribí ainda den e edat di kuater pa diesocho aña na un skol pa nan hasi esaki pa evitá e ora ei ku nos tin ku pasa over na e parti di but. Na momento ku un mucha ta kumpli 12 aña lei ta bisa ku e mes ta responsabel tambe pa paga e but aki òf kumpli ku e but na e manera ku hues dikta. Na momento ku un mayor a purba inskribí su yu na tur skol, anto ora esaki no a logra, nan por tuma kontakto ku nos na Leerplicht. Nos ofisina ta keda na Kaya Neerlandia, schuin tegenover di Bevolking. Anto tambe nan lo por manda nos un email na leerplicht@bonairegov.com. Nos lo guia e mayornan den e kaminda pa e yu por haña un lugá na skol. Nos lo tuma kontakto ku e skolnan pa chèk i verifiká ku en bèrdat nan no tin lugá. Leerplicht en prinsipio si no ta enkargá pa krea espasio na e skolnan, esaki ta kai bou di e departamento di huisvesting, pero si nos ta wèrk mee i nos ta yuda mayornan na buska un lugá na algun skol pa e muchanan, anto wak unda tin lugá. Nos ta pidi tur mayor Kòrda inskribí e yunan na skol. E muchanan ku ta bai hasi kuater aña, si bosnan no a hasi esaki ainda via e página ku tabata tin pa inskribí e muchanan, nos ta supliká pa tuma kontakto ku Skol Het Koraal, asina por inskribí e yu pa e aña eskolar binidero aki. Televidente nos ta pidi bo atenshon pa nos informenan polisial di djarason dje sinku di yüli te ku djabièrnè dje shete di yüli binti 26. Djarason dje sinku di yüli a drenta keho di ladronisia for di un golfkar stashoná na kosta sùit. Miéntras e okupantenan a baha i bai na kosta, deskonosínan a bai ku diferente tas. Den e tasnan tabatin entre otro karchinan, telefòn, iPad, Apple Watch, sèn kèsh, artíkulonan di landa i personal. Ta investigando e kaso. Djarason dje sinku di yüli, alrededor di binti pa dies di anochi, a detené un hòmber di inisial ARB di 59 aña di edat na Kaya Mohicano pa maltrato i menasa. E sospechoso a maltratá un otro hòmber i menas'é. Investigashon den e kaso ta kontinuá. En konekshon ku un investigashon andando, djaweps dje seis di yüli alrededor di mitar di dies di meinta, polis a detené un hòmber di inisial PMS di 24 aña di edat riba Kaya Karibe pa violashon di lei di opio bes. Investigashon den e kaso ta kontinuá. Den oranan di atardi di djaweps dje seis di yüli, polis a tene kòntròl di tráfiko riba kaya internashonal. Durante e kòntròl a para i kontrolá seis vehíkulo, di kua tres outo i tres skuter. A duna un but pa manehá sin hèlm bistí. Guia di aktividat di ZW Groep Sunaily Capello a splika ku departamentonan a bini huntu na Parke Tului pa disfrutá di un dushi dia di fakansi den yüli. A duna di konosé ku e aña aki nan tin e tema di Hulanda, kaminda e dianan aki nan a realisá diferente aktividat i moveshon pa mantené e grandinan den kondishon i laga nan sosialisá ku weganan manera dominó i bon kuné. Ok, bon tardi. Awe nos di ZW Groep, nos tin un dia na Parke Tului hunto ku nos grandinan. Nos grandinan di Rincon, Cocari, nos grandinan di Villa Brisa di Bida. Esaki ta nos departamento nobo nobo. Tambe nos grandinan di Cas Sabana. Nos ta bini hunto awe. riba un dia den juli komo nos plan di vakansi di juli. E aña aki nos ta karg'é komo e tema Nos ta bai Hulanda. Nos ta hasi henter e luna temátiko di Hulanda. Tur kos ku nos hasi tin ta maken ku Hulanda i kòrdando riba nos metanan esensial ku nos ta hasi henter aña. Awe nos a tin diferente spèl i tambe moveshon, kual di esei ta esun di mas importante pa nos grandinan. Kaminda nos ta move pa nos tene e kurpa den kondishon òf manera ku e ta i nos ta sigui pa esaki mehorá. E grandinan ta bin huntu, nan ta sosialisá i tambe nan ta rekreá den nan weganan ku mas nan gusta, manera dominó i bon kuné. Sí, e grandinan ta gosando inmensamente, vooral esnan di playa ku ta topa esunnan di Rincon ku nan tin basta un par di dia sin mira i nan ta kòmbersá i enjoy e dia. Sí, durante aña nos ta hasi esaki mayoria biaha, por ehèmpel den yuli ainda nos tin nos tremendo pool party otro siman nos tin kompetensia di dominó, e diferente departamentonan ta kompetí kontra e otro sanamente pa nos tur hende ta ganador, pero e Importancia di e actividad ta pa nos grandinan mustra cu ainda nan tin aden y cu nan no ta grandi solamente pa bin nos departamentonan pa sinta sino nan ta recrea y move y haci algo di balor. Pa por alcansa meta y beneficionan real pa nos pueblo, mester duna atencion y duna proteccion na nos trahadornan local. For di mas di tres dékada a boga pa mehorá e asosiashon ku e sindikatonan na nos isla. E lucha aktual ta basá riba tres pilá, penshon general, tereno pa famianan i e ròl di un supermerkado ku e kosto mas abou. Esaki segun Rafael Santana. Ami hasi un reunion aki anterior y ahí mi a mira e deseo y el hambre que familia boneriano tin de un lider fuerte, sólido, de un partido que está parado atrás de familia, donde vos mirá que calle Gregorio delante, en alrededor ahí no estaba cabe un auto, no estaba cabe un gente. Anto, e hambre ahí que familia quiere, di con? Porque nan, nan quiere una esperanza. En Boneiru la política que le da línea de manejo a un gobierno. No ta un gobierno ta doné línea de manejo a un político. E político ainan ta ba un eleccion, e político ainan ta guardo elegí, e político ainan ta juramentá como miembro del Consejo Insular, anto e político ahí ta nombrá un colegio ejecutivo, lo que tu gente akinan no ta yama un BC, con un línea, cual ta e línea de, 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 de manejo que no kier pa e familia boneriano. Bo ta kere ke un polítiko o diferente gobièrnu ta avisá tur ora ke ta wòrdu nombrá ke no tin infrastruktura pa dale un yu de tera, dale un yu de tera, un pedas tereno? Bo ta kere ke esaki ta un motibu? Ami a yega aki en aña 82. Ke infrastruktura tene Boneiru? Ningun! Kon e familia boneriano ta traha su kas? Poko a poko. Kompra sien bloke mañan, otro sien otro mañan. Wak, no tin ke ta serio. Awor, si un polítiko no kier duna E tereno e familia boneriano y kier donárselo a un inversionista pa trabaha apartamento pa mantene familia boneriano pagando alquiler de cas hasta ke ta muri, anto ningun yu ta keda con un garantia ke por vivi trankil, ese ta otra cos. Mi ta kere ke politico tin ke aguarda ser de un manera a otro, no manera ta kinan. Anto mi ta bisa bo, hopi hente No de un político so, de diferente partido y diferente político nan ta papia que su necesidad a wordo deja a un banda. Que ora que familia boneriano, e mayoria de político, e mayoria de de partido, nan ta keda en silencio. Nan no ta pone de su parte pa mostrarle familia boneriano. Con bo por bende cu un familia boneriano que bo ta bis'é que mi no por duna bo un pedazo de terreno porque no bo no tin infraestructura? Awor bo tin mas de 125 millones e gobierno que Holanda ta mand'é pa beneficio de nos familianan. Y bo sa dicon e cen ta eynan? Porque Holanda no ta laga us'é manera antes pa loke nan kier. Y como nan no por us'é pa loke nan kier, e cen ta keda eynan, tantin nan ta us'é pa desaroyo de nos familianan. Anto esaki ta e problema ke tin e momento aki, ke nan ta mira e deseo de nan como politico, anto nan no ta mira e deseo y e necesidad de nos familianan. Señor Santana ta mustra su interes pa regresá den arena polítiko. Segun Santana, ta hopi hende a aserk'é resientemente pa e drenta polítika bèk, motivá pa e bashí ku e ta mira den e maneho aktual. Ku su eksperensia den man, e ke konsentrá riba desaroyo di e famianan boneriano. El a konfirmá ku e ta den diskushon ku su direktiva pa realisá e regreso aki. Laga nos skucha kiko ta su motivashon. Asina aki ke en bèrdat mirando tur e nesesidat ke tin dentro e komunidat akinan, hopi persona a aserkasemi kiko ta e posibilidat. Nos a lleva diferente reunion, manera mi a bisa bo mas adelante ainan nos a hace e prome reunion publico taba en Caya Gregorio Hernández, e taba un reunion hopi bon, pero ya ora cu nos hace e prome reunion ainan ya tabata tin un directiva ya, anto ora ainan nos a mira e ansiedad cu e familia boneriano tin pa esaki, y mirando dicon Rafael Santana ta regresa e politica, porque mi ta mira hopi bashi. Anto e bashí ke ta einan no tin ke wak kon no ta korrigiel pa e familia boneriano. Entre otro no tin ke komensá e mesora komo un partido nobo o sea en otro partido polítiko donde no por pone infrastruktura sufisiente en kada bario. Anto ora einan esei no ta un pretexto pa ningun gobierno, ningun diputado bisa ke no ta entregá e tereno pa no familianan porque no tin infrastruktura. I p'esei mi ta kere ke ta en su lugar. Santana tin experiencia, a yega a trabaha como consehero de diputado en BC, en Colegio Ejecutivo. Rafael Santana tin experiencia que un coalicion con UPB y el señor Kroon nos a trabaha 3 años y 6 luna en armonía, nos haciel en armonía, o Rafael Santana haciel en armonía pa proteger el desarrollo de nos familia y pa Holanda mira nos que no ta politico serio. Y p'esa ahí mi a regresa en politica y mi ta kere que e reaccion que mi ta hallando tur dia ta algo que mi ta hopi contento y hopi agradeci, donde cada biaha que mi ta bisa algo, saca un comentario, e familia ta mira que tin algo agrega que puede beneficiar familia boneriano. Y p'esa ahí nos ta regresa en politica, pero mi ta bisa bo, y manera e pensamiento que mi a papia con e directiva que ta acompañame, mi a bisa si hoy o mañana ta sali un lider que ta dispuesto di acepta Santana pa bin yuda, a mi ta dispuesto pa haci esaki, porque mi ta kere que Bonaire y familia ta prome antes del orgullo de Santana, antes del orgullo de directiva. Mi ta kere que nos tur ta akinan pa servi familia, pa servi Bonaire y hacer Bonaire mas grande. Un dushi kooperashon musikal entre Boneiru i Kòrsou a duna bida na e kantika nobo Baby, presentá pa nos talentoso kantante Sammy huntu ku e legendario Dayo. E piesa aki ta adoptá e dushi género di reggae roots ku un letra i melodia ku a keda kreá i komponé pa e dos artistanan mes. Artista Sammy Martin ta amplia. Sí, e kantika aki mi a skibiel for di aña pasá mas o ménos den òktober, mi a grab'el tambe den novèmber i e género di reggae ta un género ku semper bai mi ta gusta komo fanátiko di dje tambe i dor ku mi ta kanta hopi bia pa turista na hotèl semper ta un di e géneronan ku mi tin ku presentá i ta presentá. Pues mi a keda inspirá dor di e beat tambe, anto mi a pensa mesora lo ta great pa hasi esaki un kolaborashon. Anto eri mi a manda e kantika aki pa Dayo mirando ku nos a traha kaba den parti di muzik hopi aña pasá, segun mi kasi dies aña pasá kaba. Anto eri mi a mand'el e p'e mirando ku e ta un di e personanan ku ya kaba tin e vibe di e dancehall, e roots tambe. Dus esei tabata e idea tras di dje. Sí, mi a gusta hopi ku e kantika aki ta e género di reggae, e ta algu otro ku si bo kompará di kantikanan lastu manera un halé ku a saka ku ta un zouk kompa, esaki ta algu ful otro atrobe, enton mi kier a eksplorá sigur den e parti di músika i área pa loke ta inspirá mi na e momento ei. Bo sa, e intenshon tabata ku mi ta saka esaki, enton despues pa bai focus riba e kantikanan ku mi tin ku saka ainda ku ta den proyekto spañó. Pero tin hende a puntra mi manera, ey no, bo no por saka un reggae so, what about bo hasi un mas? Pero esei ta depende ku e inspirashon bini, anto ku mi ta sinti ku, ah, e kantika e ta e ta e ta leuk, e ta great, why not, mi ta mi ta.